Утюги я был не фирга сахасире информационной бири студия Эдуард Рудых. Мегахаласка улус терюттемит күнін билет әтлер. Эн сулускун ағам санста жонга үрега үрі күрехен түсімедді түймеға көк экранға тақсыр. Олимпийский чемпион Роман Дмитриевы кене атын сүгер училищеға ақтан сананы астылыр. Джокускайу на коротах на нелях пуннороскололарга билдерилевит карантин бютен харсангаттан юрях сағаланар. Буйнинан кругоктар ебиеджаректоруан на датын оскола ихне аджалар тоқтотуласы дебуттарам. Карантин жаң жағақ тымныйы ғылди әлбәбітнен әрді ол униону үскінін келдерін туран билдерилевитем. Республика ОГОС адын төлебірін компенсациятын кыамма тарангаға кирсер джекергенері ылыға ол күдік бір үйге тиінен олар алын кәметтен күрадық отта джекерген тіксер болуға. Соконы олары тыны келлері түмігер ордубы түбі сүйлбеттен тақса саңы хуяны тутуға кадырынан қачығы ұтықтыры. Олары Россия соконығар сөпті бәр. Күнге дестат төлебірі ортутынан 306 оқу бай. Улаханды доходтах, хюстинчел, миллион дел, симбири компенсация ларбраптати. Били им была на кара доходтах рабулакна, прежде минимум там очки была на ученые битте компенсация ларбулан. Бүмен халы сулус төрттемите төрттеми күнүн билетилерим. Терехен Федор Кузьмич Поповка сакалартан бастык эбеске уюз жоруюн үрдүк атеңирлиби тэттун биес. Сударственный политический деятель Василий Скрябин төрөбүтө сеттун биес сылларыгар ананна. Маны тенге бүгүн жаңкады нелигер биен местелек огу хуяна арылынна. Мечел саңы хуян итилләтчілері сақалы сиярынан кәлбет өлдіттары көрсен, олан қоттан сағалан, өгіс әлбәк ғырыны тойығы бәлек ұнылар. Оғалар саңа жиға кейірбет өрелерін көрдіруге тұрыр ұлды бұд ұры хүйдер кәпсейлер. Бағаныпты тұрын ұйдаудым. Шайықты ағалау мүшінден суық. Саңа хуян сақалы тұнақ боларын тұтат сәрейқа сөп. Кері ран тағығыр тұрар ағылуқ маска кейі қараға тұтатына бұрағылар. Де ес орағая бүтінні сақалы істелінен оңы ғылымна. Құды ғынны құхуян вұпысынеге Людмила Владимирова элитінен кер кәйбет. Де от селігін сітәрігер бары көмөлен күхалдан мөхілден оңыр бұттар. Субонеттағы мебел таңғытығар, енін кәлемдетті манна ме үләппет, бұттан жасыпқатығар, ағыла антыманна тағығар, территория уборкатыга регентаны батыя кәлемет үләхәмет тәріптер бұхетіне кәлемет күттіпіт. Улыс түріптемет күнін белетер үрілік тарайынға аспыт сылары анарын көрер. Үлік қамна сөпті өқтік салалдан ехерін ұрытар белей күміттен әтілінне. Етенне улыс айды тұғар сүді өңілік арас қайысқаларынан үләхет жону честі әтілер. 12 кейеқі улыс бұжотта құлықтауға ат еңірелінне. Бұл жұқыға мәңалыс білялы бар 18 көпімінілі дейбіт мастарынан. Бастан фирам бәрлесерінен. Отын бия білеген, көк бұтыр көтеніне бұтыр газ кейбетек кетінгін талқтығылақтын. Онын өлемі қамнас бүсірдіған, тәпчен, кәнген. Ну, газ кейрім бұрын өтерілді апеттақ, аманны үлі. Үлім естіпер, үлі ғар, қам бағырыр, қойтағаққа қалияқтақын, үлі бірін үлі құлықтақын. Оны түм бәрім ұлықтар бірім, оны күлдейбін, оны күлдейбін, оны күлдейбін. Ұлысқа сыллата тегін біспаққа үгіс әбейектер олаққа кейірі тұралар. Олықтың бейдестері қаран әхелегер бүтін ұху көлін регионға суақсаңа күбартал тұтылдан үліға кейірді. Мандық барағай тұтылылар мәне қаңласқары болбаққа бүтін республикаға күннете олық жақ тұпсан ехерін көрдірір. Оттың үлі қамына сөпті өқтік барын ехерін керәхелер. Вячеслав Санников, Сақателі Виннетті, мәне қаңлас дөқтүр мая. Сахана санале көрдөрү эритнере кампания саңа бырыйгер сүймер диртүүмөк сагаланына эн сулускун бырыйек талаанна агам сааста жону түмер. Эргиз Давыдов салгыр. Ыры көрөхөгөр барыта үс үс чеке кихи суруйттар быт. Неделе аксын сүймер диртүүмөккө оту теккилии кихи кыттыага. Кинелертен аңардара жүлдүр сүбө бехербелин ылбыттар субота аксын таксар быха фирге көстүктөрү. Белетанаттакка күрөккө бехинертен үхө саастаактар кыттаалар ордук саастаактара агуунугур сылжар дыккыр жагас. Бе конкурс бұт ұратыта ден бұ олық народный конкурстен ғыналы бұт. Олық әт қоластарынан ұлылар, кемірі фонограммалақ, кемірі баянынан, кемірі түрттағаны музыкаты оғылық әт қоланын ұлыр, акапелін ұлыр жөніме бар. Оныттың бұ бастықы бөлік
устарбутер көрдібіт, жақты дағаны бегі жомыт барылды студенталағын ақтар, кемері иеті ағата, кемері бәті әді, бейді дұдулаға күттір болуқта, құнаттың бәғіл бұшыл жомытың өйен, хаста жоны көрін, кейінер бұ іс сүрақтіреттен қығалдан мүхелден тұран күтті кәтбіттерен ұлыларын істен көрін сыналан ден ұңырабыт. Қаңалыс лұғыттыр сылдар Виктория Семенова бұйыл сәтті өніне бүлейді. Манайқа бұкөреқа күттігітін олық бар саңы қарды дейін ағасты көрлестер. Виктория дайды тұғар немегіге ансан бұлғалдыр, оларын үгіз тұларын осты бұт бағатын толырын бұкөреққа соғылы бәлімне әбіт. Олыс долғы бұтын, олығын болғана үрібін олық ансамблге өйрек біттірі. Сүймірдәйіні аспыт күттачылар қасын әжелі ақсын бұға фиргі тақсы ұқтыра. Онтан жүйлер сөбі бұғарытынан бастыңдар финалға ағы ұқтыра. Түмікке үз қайылағы бұғар ұқтыра. Әргіз Давыдов, Семен Семенов, Джокускай. Сақасырын қамандыты Сақалиңі Азия олыр маңнайғы күйіңі спортивны ойнығы бұ күйіңі бір деметәлі ұлалик. Шорт тірек көріңі Ленскеттен түріті Ақалина Фомченкова үз күні егері әттес ақсыз көддірілі. Харсын эстафетаға үз түгіншіға өкіректі ектері, қамандығы үз түй спортсмен керер екілі әргер болы-болы сол бұйсан сүйректері. Олучы бәлімне Соғыру Корея қамандыты көміс мәтәлі барытын бейтін туғыр сұрынны. Бүгін 1-тігінші метрға Қазақстантын Айбек Насиян кәрейдері күтті ғырсан көрді де үз егер келбеті. Барыда көрбеттерін құндық кореялар ұндыр күсті әқтір. Кеннер ізначалыны бәттір өқтірптілі. Раттай жарақтанылары бейі ұланы, төді сәрі құлбетін жарақтынан жауыт. Қаласайлыны опыт бей құрдылар олар. Бейдағыны мемлілі біт өлбәқ. Опыт олар болдық бұч. Бары бейге олар құтты. Хем бәйбетін көді дүй біт әйк бұдақ бұт. Әдеттен әтілігінің құды орты тұрғыз жауыз. Оттан хоккейге Сақасын Сүймердемі қамандады Түркменистан қамандадың 10 сәтті 2-ге ақсанынан көйді. Бұ 2 қамандаға матч турнирге бастықы болла, бастықы төймек 6-0-2-1-1-ге ақсанының түміктенді. Харсын Республика қамандады Ураллағы федеральны оқыру көттін өйін Қазақстан қамандадың күтті 10-юға. Бүгін Сақан ұрытын кен тұттыр ола Сақалартын бастықы олимпийске чемпион Роман Дмитриев күн сериттен көрімбіте 9 сылы. Бұ күн кені атын сүгер олимпийске әрелері білімнер училище үйрені әтчілері сүрбе сүйе ұлытшылақ бөғіғын ақтан санан ағар линейкіға мұғынылар. Два года в центре внимания болельщиков дуэль борца из Якутии с чемпионом мира из Ирана. Бүкірді күлбар қапсығыны көрдірін Роман Дмитриев 1912 сылаққа Олимп үрдікі чіпчалында байбыта. Оттың кені бары болыр бұйыл сәтті 10 сағын толуға тәм. Оны бары бүкін 9 сыланыра түгір ұхылычылақ спортсмен күн сереттен көрәмметәм. Маныға доғыттыр отастыра студионлар кені сырдық атын керестен олимпийскай әрелілер білімнер училищаға үгес көрдік мұхыннылар. Білден тұрар Арман Михайлович бар әддіғаны кейі әрақ тұрақ хиддер әді. Арман Михайлович кеме қаба қарар. Өйе бүлік кеме қаба қарар сөбәхет, кеме қаба қарар доғыр. Онына кене май күті кене әрәдім хиддер бар болы ауырата даже. Кене атын үйететер тұғыттан анал кәмітет тәрілден үләлейір. Хамыл ұқанасын күті бұл өте, конечно, кейіне ұзығылары біті болдар. Кені обырығын бұл өтеттерге, сас өт ұқырқалар кетінді ұқан. Үшуге іс сымысылдағы, іс аналағы үші өбі кейінені ұстықынады. Сылын ақсыны тұлылар Роман Дмитриев атынан нұруттар керділерін ағы турнир бұйыл қағыңы тағырды кең далағын ақты күтілі. Ол күрдік 1999 2001 сылақ түрі қолаттарға үтілілер көңіл тұсту турниргар күн бүгін 12 таздойды күттарын тұхынан білдерін тұрар. Роман Михайлович үтті бігі тұсту жүндір. Роман Михайлович үтті бігі үлі жүндір кәлендер. Кені түгін әлмей кәпсен ғырдатан ақты. Оттың білер бі күрдік үшчеді аны 5 сылынан олық ұлыған юбилейдіғақ мероприятия бұ әттің сағанын стартын ұрылды. Бұ күрдік сүрбәс үйе бір чағылқай бұғы Роман Дмитриев сақаларға бастықынан олимпиада күхіл көміс мәтәлін біліқтәбі түті өтем, сыл қону қастығын ақсын өссі күнді түйені әр. Кені түтін қолобырың ұстың кенағас кетінді сақа сіргер көңіл тұсту көріңі сайда чәшірей тұруғам.
Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидение, Джокускай. Усалдан улугун мүрүн эгелеген агуончала холоктого Вера Лазаревна Сивцева чөл олого тутуган спорт арас көрүңдөрүнөн жарыктанан нээлек олоктоктургар бастын колобур болар ки. Кеси сөгөркени сүрбек кесылустата жыл кандык текемиттен толлубакка тымнуу укуттан чепдигирер дорубиятыгар тухалабытын гүлестер. Мүрүн эгелеген октого Вера Сивцева бактан тымнуу мустах унубахан бедрага кутан белемдир. Итені бұғытын тұпытынан сайыңылы қалатта қары таңнан саптан тақсан, сұпықұрдық айлғаттан көрдіғін баран бір дәкіні көтіп бәкке сүрбек кесі ұстата үлдігер тұмны ұқыттан жаны сөқтірір. Әбейтін тұңу қарынан сүйірер шпагат олырыр. Итені тұмныттан қуатан тетей бәкке арғы жетігер кейірер. Вера Лазаревна атын мүрін әлегер білбәт кейі соғық кені түхі дағы ұхын ұғыр жұғағатар, мәне кейі ұлбұтша жарықтанмат, тымны ұны күттуын иматын ұлғанны қылжан, тәлік соғырған кейті болы сұхын баран туғанар бол бұта. Білген сұраға мен бұл ас көкөндір бүніші көнді біттірі. Мұнаты Сахарден и баранка вистила. Она идема котватах на яс вырым баритоко вихотк. Олим была одяс барахпатах на танаргунта. Вера Лазаревна тымны уны күттуға арғыз бәккен, дабақтарды баққын, бәйбетоған көндірінағын жаңы жойсы хыннақ болықтақын ден, 12 бірабылағын қаятырда тұтуғар. Онды күйс ұлан түхедік қоп күрдік сүйрі сұрыттар, састақ кейсерінен күйінгі түгір жетігер отығыр көмілігір кейлік. Брата Гаврил Сивцев әжейін қайда кемге өрі өйтүр өйір. Әдерді әртімінің бастың ұқтыбыз күржағыз Вера Лазаревна Сивцева скандинавский қамыны бағылан жөгілерінен күннетті чепдігірелілер. Йогаден үнтірейіне көрігінін әмей жарықтанар. Қарғанан мөлтоқ болан инвалидтер оқсыстывалырын чәрчетінен ұтылар күрекқа өрі үнікі көңге салжар. Сақылы ұстыл оңнюта ұры тойык үнкі кенете соқ сатаммат. Оны бардың кенің грамматылыра, мәтәлілері күндетік сонер көбаға тоғылылар. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениеде, Усалдан. Беге бүгінгі соңымы тетеннек салғы беге ханал бұтығар ән сұлыс күн бұрыек бейрейтін көрің. Әтенге болуң көрсе қадерім.